Psalm chapter 118, verse 23 and 24. This is the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. This is the day which the Lord hath made. We will rejoice and be glad. First and foremost, I'd like to give praise and glory to our Heavenly Father, for He, and only by His grace and His mercy alone, we are able to sit in this house this afternoon on this beautiful day that He has blessed us with. I'd like to take this time to welcome each and every one of you that have been able to make it here to witness this beautiful occasion this afternoon. Welcome to each and every one of us. Last but not least, I'd like to welcome Joeli and Kilisitina. The sole purpose we are all gathered here on this beautiful afternoon. And it is our prayer that God will be with you too, and His goodness will follow you forever and ever. Before we carry on, I'd like to give this opportunity to the singing group to bless us with a special item. Thank you. Baby
it's time for prayer. After the prayer, I'd like to invite the teachers of Hilliard Memorial School for the special item. Let us pray. Our loving, merciful Heavenly Father, the Creator of the heavens and the earth, we bow before you, Lord, on this day that you have blessed us with. We come with humble hearts, Lord, to lift you up on your throne and give praise and glory to you, Lord, for this day that you have made, this day that you have blessed us with. Today, we are here, Lord, to witness to becoming one. This was your intention for mankind from the beginning, Lord. And we thank you, Lord, for allowing us to happen. We give praise and glory to you, Lord, on this day. We pray, Lord, and thank you for each and every person that is in your house on this day, Lord. We thank you for their lives and their commitment and the sacrifices that were made to be here, Lord, to celebrate this day together. We pray for the two that will be getting married today, Lord. We pray for them and a special blessing upon them. We pray that you will lead and you will guide them forevermore. We pray for the rest of the program throughout today, that your Holy Spirit may dwell in this place and with us, Lord, that everything that has been ordered from heaven, Lord, will be done and your will be done in this place. We love you, Lord, and we thank you for your mercy and grace. In your name we pray. Amen. Sometimes it takes
mua ki whatap ki a whia e tua e tau Tonga. Whatapu ki he whaiwhikau tau kau whata e hoa koin. Whatapu ki he pure ako e akoanga piula lahi. Kau mai pure ako piula si. Behe foki ki he pure ako o e akoanga Mangaia. Whatapu ki kau tokon pure ako. Kau mai kau whai ako tau kau whata e hoa koin. Whatapu ki he sione Matui. Kau mai kau Tongatapu. O tau kau whataha i he Saione o Nuku'alofa. Ke tau katoanga whataha i whamooni. Ka moe whawhitai ki o tua. Kau i koe o wau mauinga mo Tongatapu e hoa koe. Koe tau hanga o whakahoko. Ai ongo meani. Kena hoko koe waifi pia moe usepaniti. Pia kou whatapu ki o ku tokoni, kau mai kau whekau, kau whata e hoa koe. Pia koe whatapu mawahe o kuanga Joeli, Bogitini, kau ma Kilisitina. Kuna hanga o whatatahau ki tau tolu i e hoani. Pia ku tatau pia moe hae tau fia. Ke tau whakamalo, pia mo tau whawheta ki o tua. Ko ui koe whiri mauinga, kona hanga whai e Moimoi, kena hoko ai koe o Matua. Ke via ke kau whatape tatalele, kau iwa e Bogitini, kau mai ngai maheni i o tau lotolotonga. Tuku beboa ke hoko ai hoa whakakoroa koe ni, ko hata apua kia ke tau mai Moimoi. Mai no beko Joeli koe muri, ne kakau mai pia mei fisi ke tau kau whataha i hoa koe ni. Na mau tala noa peki ai pe whai whakapālangi na mari pe whai whakatonga. Na mai Joeli kai whakatonga pe kusare kutoko sikilo au ia ai rea whakatonga. Na mai Joeli koe tawe le whai ke kau mea pe ama Kilisitina. Ya kau tui pe ko Soeli o kune ako heavenly language Joeli. Sa Tongan language. So soon e hanga e Joeli o ne hanga o ako e lea koe ni pia te tau koe whemahino aki a mea e pia moe toko ua koe. Sikai ngā whina o ku tau whataha i ao e o tua. E ao e kau whamooni koe ni ke tau whahoko ai o meani i hal maoni oni o mari. Pia koe wheo i koe ni, koe kamataanga ia o e whao a whamiri fo ou, ha api fo ou. Ke toka ia e hoi fua mo e whinangaro e o tua, mei he langi ki mamani. Koe hai maoni oni o e mari, koe taha ia i e ngahi i tāpua ki lahi ai o tua, o fuaki ke whahinga o e tangata. Koe o tua tonu pe ia, nā ne raki whakahoko ke whaia e mari. Ia koe o tua pe ia nā ne hanga fuaki, a iwi ki a tamaha. Ia koe ai i hoko mai ai mari ke tangata ko toa pe. O kune o mai ai ngangatu ai nanamu kakara. O i ngou e ko i teni. Ia talo ai pe moe ne nofo moe tangata. Ai whatongia, whahewani ko eni o lau i tou tangata. Talo me nofo i mamani ai tangata pe moe ne whekubi. Ki e fia moe wheo i maoni oni. Ia koe fia rewa ko ia o whamaho ia mi he toki whai o e mari. O mahino lele ia ngai whai no mari o e whatongia pia ilo ia e tau mua. Mo e kaweinga e o tua o whinangalo ai tau tamai i he langi ke hoko ai api katoa pe koe api fia. Pia koe ui koe uhinga ko eni mātua ki aunga o pito ia ke te tau tolu. Ko mau mea mai e ahoni ke tau whamooni, o tau whatongia to tonu ki o tua. O to tonu ke whakataha pēa e loto e o meani, i e tui pētaha. Pea to tonu ke uraki a kalaisi pea whakaosi pē e ia. Pea ulelei taha pē ia i e mea kotoa pē. Hanga atu mau pē ke a te ia pē ni hoko.
Le anga whatuple kina mo malo hiange ao ofa kia te ia ni ao kotoa pe ao mo moui a tau te fito ke taimi o mo whepaki ai e mo ngahi ai ahi whamomua pe ai o tua e mea kotoa pe e o tuku ke ulo mau pe ao orita i he lot whamiri i ak matua ki ao au pito ke kamata ai aho pe mo tāpuni aki ai lotu da i tupulaki ho ofa ki e ki e toi tupulaki ai foki mo ofa ki o kamaf nono fo koi au ofa o tuku ki e o tua e hoko ko o tua pe tuku ai fofola e hoko ko e tataki ai mo ui au api o e maria ku te whakahoko ai o mea ke ngata anga o ena mo ui aki ai fuakawa Maon on o ange koia o ku whaha e wholafola. Tau pe moa ke ulawe atu e mauinga koe ni ko tui mauinga pe ke e lea whapitani aki he tokoua koe ni ke ni hanga maino. Marriage is a divine institution established by God Himself before the fall, when everything including marriage was very good. Therefore a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and they shall become one flesh. God celebrated the first marriage, thus the institutions as for its originator, the creator of the universe. Marriage is honorable. It was one of the first gifts of God to a man, and it is one of the two institutions that after the fall, Adam brought with him beyond the gate of paradise. God intended the marriage of Adam and Eve to be the pattern of all future marriage, and Christ endorsed this original concept. Have you not read that He who made them at the beginning made them male and female, and said, for this reason a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. So then they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let not man separate. Marriage, just instituted by God in a monogamous relationship between one male and one female. As such, marriage is a public lawfully binding lifelong commitment of a man and a woman to each other and between the couple and God. Paul indicates that the commitment that Christ has for the church is a model of the relationship between husband and wife. God intended marriage to be a permanent as Christ's relationship with the church. O tui aku whamauinga ngai ke te tautolu e whakaukau mauinga koe ni e kainga e houa koen e ie au ni o tautuai ke api ako o talamai ke te tautolu e kai ke toi whain e atu tuku o tui na aku wha manatu pe ke te naua e ki counselingi koe na mawhakao ko ai mauinga koe e tau hopo ke la kanga koe ni tau osi pia me moui whakatala kou pia moui o moui tau taha tau hoko ke moui tau kau whakatala mo tau huse paniti pia tau waifi pia ki kai ke toi ai ha mea koe tutuku pia mea koe mea pia u whie mau ki ai koe ka taki pe pia moi ofa o au pito na mo whenga ke o whei e tala mo fua ke whakaamu mo e whakakaukau e toko taha koe e kai au pito te ke whai eni pe e kai te ke puke nima e ofa e toko taha koe e ke lea ofa mo anga vai vai i o mai anga whai ko toa pe
O kanga pito ki o mahirea, o au pito e hoha, molongoa. Whengai o rea ke ofa mo whakatak, katak wholoa, ofa mo anga lele, lea fia, e hoko ia, o e magatu ia i api. Ie mari ko ia ewa e mo mātoani, ie mo wini pe vaeua e ngai mamahi, pe mohono fia. O tai amanekina mo amanekina e ngā aue, mo e mālolo hao mo whiria kalaisi, e hoko koe tataki. E ke kātaki e ngahi ahi, lotu whai mawai pē, e whakaha e ofa mo oni, mo e whi whakaapa haki. E koki maua e whakawa Tongatapu, hai a whina ngalo e otua, ke mo tauhi pau ki ai. O owa na mau i pe hai ki maua, aka e haa Tongatapu ko eni, i e mataanga o ena mo'ui, pe a ko pau ke tauhi. Maon ia, i e apasia, ka tak fuoloa, i e mana wahe ke e otua, ake a ilo pau, ko e mari, ko e mea whakaotua, pe ko ena whetokoni aki, i e koloa ia, pe a mo e masiva. Ko whiawhia e whainga maari e koe ni, ke whakapeo o ange, ki whakalotolai koe ni, ki he ngau mea maari koe ni, koe ui, o nofo pa whakaukau ki e tohi koe ia, a hiva ko the Song of Songs, ke whakaukau ki ai o mea maari e hoa koe ni, e au lau hifo, pe au maari e ia, tau ilo ko toa pē talanoa koe ni, koe talanoa e ni ki he whiri mari a Solomone ka koe tui ko ia na e toko taha awhi o no ngahi hoa. Ia na iai e taha na makehe ake pia mahulu hake i e ngahi hoa koe ni koe ki whewhine. Koe ki whewhine suna mai. Pe koe ki whewhine koe ni koe ki toko taha na e whiri pe tau pehe e tau lea whakatonga na e whiri e mata e lau i awhi. Ka kou lau hifo ki talanoa koe ni e pahe o noua. Pea kou whakahoa ke o mea mari koe ni. Pea kou whia. I waka peo lau e konga koe ni. And I believe ka ki popo aki pe ia ke o mea mari koe ni. Ai taimi na e whakatalanoa ai pea katakata he kau whewhine o Jerusalema. Ai ki whewhine koe ni ko hui koe ne whiri mari na e whai. Ka koe tali a ki whewhine koe ni koe ki tali whakawhiawhia. Koe tali pia me whewhine na ne ilo. Na e kau ia no whiri he tui iloa koe ni ko Solomone. Ke hoko ko no hoa o whaanga. Pia neo na ne hanga whakahoa. Ai toko taha koe ni hangenai a ki tia. Pe koe kāseri o kune lere i he whia inoa pe mo ne hohori pe mo ne whainga e tuku pe mua ke wanga lao atu. Tari ene a ki whewhine na ko tui o pauinga peke tau whakaukau ki ai. Among the other young men, the man who loves me is like an apple tree. He is like an apple tree among the trees of the forest. I love to sit in his shade. His fruit is sweet. It tastes nice. He has taken me to the banquet hall. Everyone can see that he loves me. I am weak with love, so give reason to me to make me strong. Give apple to me to keep me awake. His left arm is under my head. His right arm draw me near to him. Daughters of Jerusalem, please do not cause someone to feel love for another person. Not until or she want to. I am saying this because I really mean it. I beg you on behalf of the gazelle and the young female deer in the field. Listen, I hear the man who loves me. Look,
He is coming. He moves quickly across the mountains. He runs and he trumps. He comes over the hills. The man who loves me is like a gazelle or like a young male deer. He is trying to see through the lattice. The man who loves me spoke, said to me, my beautiful best friend, I love you. Please get up and come with me. I believe that this man from Fiji ran as fast as he can to come to a little dove from Tonga to be her loved ones. And I believe that the Lord will bless you abundantly. Whatever your family will start today, may God bless you always. Kaya ito Tongatapu ni Koia ay matuan o na heni e ahon ke whahoko ang naua i ito nga whakalao e whanua ka magpureanga kaya maa e sesi. Tahoka ke koma o whapapau o eo mameani ako whawhipe ke mai katahaki he homowa ko whawhipe moa ke mo katakamea ke kiolunga. Before God, in the presence of these witnesses, will you, Bogitini, have this woman, Kilisitina Matui, to be a wedded wife to live together after God ordinance in the secret estate matrimony? Will you love her, comfort her, honor her, cherish her, in sickness and in health, in prosperity or adversity, and forsaking all others, give yourself unto her, so long as you both shall live. Do you now so declare? Louder. I do. Yes, sir, I do. I do. In Tonga, so that Catalina and them will hear. Kohokulotoi. Kohokulotoi. Christina, before God and in the presence of these witnesses, will you, Kilisitina Matui, have this man, Bogitini, to be your wedded husband, live together after God ordinance in the secret estate matrimony? Will you love him, comfort him, honor him, cherish him in sickness and in health, in prosperity or adversity, and forsaking all others? Give yourself only unto him, so long as you both shall live. Do you now so declare? I do. Thank you. Koia ka pau kuiai atai e mamalo e whareni, o kune pehe o kuiai ha mea ki tau kuiai, ai mai whakalawa e o kuiai, tuku ke nerea mai. Te ka pau kuikai ataha, tuku ke ne lomo ia tai mat. Koia to, se o kai ka ku tapoa, ke ti poa whatoos, ange koia ku tak peu i kiai, e au whamau, ai ai ome mea kuku toa pēra o toi e māma. Ai ai atāia te ki moua pila mea ai ai kotonu, e oe whahoku whalao ki moua i mari, a koe ne taimi te mowhewete ake ai. O ilo pauko ki moua ka pēa laki me wholopola e o tua mari. Ia koe lao e whanua, e whahoko ia e o tua, e mari ko ia, e kai whanalaa.
Wahai o ne whaki ai whewhine. Ki e tangata mali, atak. Ia tau. Ka taimeni ke whai e whakawaki a o pea mari. Kau Joel Bogitini, o Kilisitina Matui, o waifi, o whaanga, te a honi, te a whai mau, te hilelei moe kovi, I he mau, mea moe masiwa, I he mahaki, mo uilelei, te ofa mo tauhi, koi kai, o ua, pe ke whakamawai, a ki tā ua, te he mate. Kau Kilisitina Matui, o Moimoi, Joel Bogitini, o Municipality of Anga, he ahoni, te a whai maupe I he lelei te moe kovi, I he maumea, moe masiva, I he mahamahaki, moe mo lelei. Te ofa mo tau ni koe, ka aua pe he whamamawai e he taua e matu. O mea I area a Joeli Bogitini, mo Kilisitina Matui, e na nofo whakataha I e mari maani e a kua whakapapau ia I e ao o tua mo e kakaini. E a kua na whamaoni ki ai e na whepuke nima, puke aki e hona nima, ko ia, ko au koe whepukau o e ngongo lelei, e ai e mawhai ko tuku ki a te au I e lao e whanua, o whanongonongo atu, o mari a e ongo me anu. E a koe huse pāniti, moi waifi a kinaua I e mari maoni. O kinaua kua whakahoko e otua, I e hai o mari, ke oua na whakamāwai e a tangata. Amen. E taini mamari. Mawewhi ke tau tāpaki e o mea mari, mua ke tau tukopatu ke nia. Ke tāpaki ki moua e sioma mo le tauhi, e ngai whawhonga mai ai o tua ke te moua, e ke ne alofa ke te moua o wahi au pito, e hiki ake ai whawhonga o sioma ke te moua, e ke ne whaki ai merino ke te moua, e lolo tongani, e whai Latu ai o lawi kuonga. Amen. Mau koe konga o kope koe tau whamooni e ngai tohi mari, tau whiawhia I aoni, o hoko ai Joel, tau mā Kilisitina Bogitini,
I ahoni koe o mātua. Matui koe haua koe ni ke whahoko ai e mai whamoni, whahape, mo tonu koe e kau whamoni, mo whahau mai pētai koe ke mo hū mai ai, mo whahoko ai whamoni ki mo ni kau whahau. A kore pe kau iwa, o tonga koe a hiwa, ke nā ho hiwa mai te mia whahau. Lord, help me believe.
Ai koutou ko wakato ia o whakaukau e whiawhiri o whahoko o mawinga koeni o Mari, Joel Bogitini, ka Kilisitina Bogitini e ahoni, whawhewhi pua ki tau kauwhatape e Latu. Ia toa mafi a koe mau tamai whakairane a whiona, mau whakamahalo, mau whawhetai atu ki o a whiona. Ko ego mau ikona ai o wau mau inga koeni. Ngā ke hanga peo whaki ki ha tangata. Ko kovi ngā nite i whetau i aki ai tangata pe mo i whewhine. Ko mau whamoani ki ai e ahoni ai whinangalo e a whioni. Ke hoko ai wako e taha pe. Pea Matui o toa ko e whinangalo ia e a whioni. Ko ke hanga whakahoko ai ai misi pe mo i whakaamu. Ai te whine mui ka mai talavou koen pe i ahoni. Ko na hoko ko e huse pāniti pe moi waifu. Maulo tū ke a wheitau laulo pēa e a whiona. E kei whaitau pe kina ki na ua. Kau mai o whamiri ko e poupou. Tau o kalama o e mari i ahoni. A hini peni mo tolu whi whaitau. E a moe o mari. Tuka mea lelei pe ai amo ki lai ata pe mo kina tolu. Mo le tato hoka tu pe mi ai. Malo o pita.
Never forget to. Châu, nhiều, có hay ai cái. Julia, go, stand here. Não, mãe, você. Não. Ah, fusi. Ah, fusi. Pasti saya nggak nahu. Lah kau Next people, hi Mrs. Matui. Sementara bekerja betul, tapi mereka kita sampai tertutup. Oke, ke kafe ako, kakataon na tapos na swimming pool. Mau mau teu na swimming. Os kakato ko to ah. Wait. Asik dah. Ali next to get? Yes, please. O kata mali sorry kafe ta. Ah, oh, am I to you? Iyo mali ya kau. Esa tsunami wani. Oh, sí, kau weni. Kawan. Kabarin orang kita dulu pun rai mas. Kesempatan rai mas. Ai loi se que hasta le. Kauไม่ลาโล Mau lalo. Os mau be solo. Ai, nalo. Oke, lalo. Miss Mau po. bayar ke bawah. Aja. I carry you. Halo.
Iya malo. Akhirnya you tahu. Ikai. Kau feu nggak katawan. Kamu. Tu apa pesta? Stand aside. For 2 years, should be like a couple of outside. Apa yang balik kan? Bien, Maria, con mẹ ấy. Bác cảm ơn nhé. Ở đây mà. Ano po nito? Usahan so ako kira Wow. Sa katong buhay. Hey, you thought your featured community is getting bigger, eh? But we just take one away. Ay, ito kalesi. Isa tsunami warning. Tunay, potong. We have to do everything done. Okay guys, excited. Oh, Yeah, man. Okay, come in. And me. Siska na po ay. Isa. Oh, you're welcome. It's a last minute thing. No, it was lovely. Sorry, we ruined the day.
Lotu. E o tua masi ai a Fiona o ia e mau tamai. A tamai na whate fito ai ai tupu ai universi. Ka ko ia pe foki na ni ngau ki mau tolu whahinga o tangata. E kai ko ia pe o koe pe ke whai e whokotutu. Mai palani mea kotoa pe he mawhanonga o whai i taimi. Talu pe ia me he kamata anga, pe ai hoko pe he ai pe ia o aku ki he ngata anga. He
maufononga whai. Whawhetai lahi ke awhiona. Toi whainga maalie ke whakaata ma mautolu. Whakate fito i he whau whamiri fo ou o e aho koe ni. O kunehanga whakatataha i ke mautolu, ke mauiheni. Toi whakawhanongo ai pe ke reo ofa o e awhiona. Hange ko ia na mau whanongo ai i saione. A toi whakamanatu ai pe ka te ki mautolu. Koe taha e ni ai mea. O mahu inga i ai awhiona. Ka nge koe rea ni mau whanongo ki ai. Koe apiako koe ni o kai toi tutuku ia. Ka mau tui mo oni ki ai. He koe whakatata mahino pe ia. Koe mau taha mo e awhiona. Hei kai toi osi ia. Ka mau whakaamu. Ke hoko e whekau e aho koe ni. Ko ha mea ia. Ke whakapipiki ki ai ho mau loto. Ke mau ilo. Koe whotutu whai he awhiona. Ki he tangata mo e whewhine. Koe mau inga taha. Hange ko ia i he aho koe ni. Hei kai toi veteki ia e ha mea. Koe lere pe ki he ngata anga. Toki vete pe e he mate. Ne ongo kulahi ono furihi ia i he mamani koe ni. Kange o awai pe ke ngahi ahoni. Whakawhetai. Mau tupu hake ha whonua. Mau whanongo ki he tala totonu o whai e wholofola. Kau mau kei pipiki ki ai. Kau tolonga anga pe ia e mau mo'u. Kau mau whakamalo lahi atu. Tala ne mau whanongo ki ai. Lawa atu e konga uraki mo mahu i ngā. Kau mau i heni. Kau hi ke whakahai ai pe. Ai ofa au whai he awhiona. Whakafou mai i whamiri. I he apini. Pea mau fie fia. Ke toi whakawhei ai pe ai awhiona. Mau lotu pe ui tokoni ki o awhiona. Hoko mai mua. O ke tāpua ki ai ofa. Kua teu. E ki nau tolue. Kau se wāniti mo tunga kaunanga. Oi whareni. Ofa whakafou mai i he whamiri. O mau lotu ki he awhiona. Tāpua ki ia. Ka to'o i nasi mea hou eiki. Ha matapure. Kau se wāniti ai awhiona. Kau maa ai whamiri fo ou. Finangaro e awhiona ki whakahoko e aho koe ni. Peke kai ngā ofa kotoa pe. Ha uai pe ki he mau whanau. O mau lotu ki ho awhio. Fuaki mai haiwi ai. Whakamalohi aki ho mau sino. Hoko hoko atu ai pe e mau whai ho whina ngā lo. Pea whakalangi langi i ai pe ho hua wha. Koe lotu ia mo e whakawhetai. Mau kore katoa ngahi me ane. I e hua wha si sukalais ko alo ka ko mau whakamo ui. Amen. Alo, whamalo ati e whaiwhetau ko lawa e lotu i e tau mea toko ni, pa ko e tau tutu ni e. I ka tak peo whanonga mai ke tau tutu ni, ko ospeni ku whawhe i ongo mea mari ke na lava atu mea atu mo kau whaiwhekau. Koko mai famili o si oeri, kau whaiako. Ai famili kono si oeri. Koko ne osi ko ia, pea koko mai famili mo ke eveni, mo nau famili o ke eveni. Ko famili ko o ku mo tai mi pe, tari pe. Ato kia hatoe, pa te mau kau. Maka i kai, hatahi, yoko. O ke whakawhauat, mo loa mo papapi heni. Ko ia pe tau tutu ni ia, pea tau kamata lewa. E peka tano. Kai, ko mai kōsi hawe ia. Sai ko. Hawe kau whai ako, famili ko si o eri o aru. Mau pe kau mau whangai ako o tari au. Mau tolu.
Kapau kayak kapau. Awak kan beri. Nah ini kan pulang. Kali ini begini masih masih. Apa kalau ya kita belajar dari Afrika. Kalau semua harus ya. Kalau saya perlu la cama ela vamos você hoje é cargo mal sabe vamos fazer já olha também tanta hoje é da hora que vai já vai mas tanta coisa já tava com o mundo que vai Tadi aku habis pergi ke Paula, saya lupa punya. Kadang-kadang asyik macam. Kau reventó lalu di orang. Kau itu berbuka apa? Berbuka dia. Dia nggak tahu apa dia tahu. Paula,
keri mau mea tokoni. Kore whakakato te tau ki whatonia e kia pini. Ko osi pe kurea pe e waka maile wako mea mali ke ai na keke. Ako ne osi pe ia kore atu ke he familio soeri ke whae na tole rea uaki. Ke a wange lewa e rea hono uaki familio ke rini. O tina. Tenemos goiaba porque atale va kwa ataha ya bafana ya tokoko mai ai boto ai kwai ki pa me ni ke fai para me lava pe ya ko lava ya tata na na ko korea ke me mari na lava mai ke ai na ke la comai soy solo D'accord. Osso. Mono na ke mo ye Sorry, na vai tá. Hay que mover que Eso no pago. Coger. Mungkin kasih lagi lah ya. Go! Latu ako muna po ang amato. Sa itong maling kay Pablo Sioy, kuwata ka rin ang paella Sioy, kung no tayo niya. Kay Bindiles. Tapu pe moe tangata iki sekretari, walo. Tapu moe tangata pe fikau, kai pe ki e kurumotua e family tamai a Kilisitina. A te whatapu ki a Katarina, kai pe ke family fae. Kai tupe mua hangofua pa moe motuani. Ke whakoutua te peo whamat. When Hala was announcing for someone to represent Joeli and the family, Tonga looked at Joeli, Joeli looked at Tonga, Tonga looked at me. But let me take this time, count it as a privilege for me to share with you how I met Joeli. Last 3 years, I went to Fiji. Kilisitina was like a daughter to me. I visited her at Fulton College. Brother Tonga came and introduced me, my brother Joeli. He told me, he told me, Sonny, meet Joeli, that's Kilistina's boyfriend. And then from that day, I became Joeli's elder brother. And that's how I get this chance to stand here in front
represent Joeli. Sorry, Pratamatai Tonga. I wish you could come and represent us today. But let me have this opportunity because I'm going to talk in Tongan. Because of Kevini to know better about Joeli. Back in Fiji, our culture, we have to kneel to talk to our elders. But bear with me as I stand here in front because we are not in Fiji, we are here in Tonga. Kore pe mua ke u kore wha more at kainga. Ka tuk pe mua ke u hoko pe ko e tau ke te masiva. Whapoponga i te hina koeni, ki rea whakamalo, ki e ulu motu a moe whaamiri o Kevini, kai pehe ki e whaamiri o Katarina. I ono taritari ki mautolu, i o moloto whare. Aho pēna e mahino ai, ki a te au, ofa Kilisitina i a te au, nā ku nofa peo whakau, te kaiha asie, matalai a kau Tonga koe ni ke tuku pei fish. Piu a whenga a whaunga. Ke toho a ki ai e ne toka ngā, ke pe mai pe. So eri io, mari mau ai fish. Pai atu e whenga, tala mai pe Kilisitina, so eri, I love you. But if you love me, come to Tonga, meet Kevin and Catalina. And if they say yes, I'll be happy to be your wife. From that day, I look at my family all back in Fiji. But I look that my love fly to Tonga. I hardly breathe. I went to the TPUM asking them any vacant post in Tonga so that I can go into Tonga because I can't breathe here in Fiji. I suddenly realized that the air in Fiji is hot. Brother Joeli, Kevini whahau mau pe talavou ko ni kau, talamai kau. Koe tangata whewhea, Kevin. How will I address my father-in-law? O tahange, you know Kevin is the brother of Jesus. A very kind man. But what about Katarina? I heard about her. I told him, you know Katarina, she is the sister of Jesus. Tamai soe, ko fie kau au he whaamiri o Sisu. Teu alu ki Tonga, teu kau he whaamiri o Sisu. E kainga, pamaloat, o mau taritari lele iau ko mau loto whare. Ko lau, ko kau he lau, pia lau he kau. O mau whiri au. Kai ke lau e kumuri. Ka mau whiri au. Ko ngā ko mau ofa, mau ofe whine. Ko whie whia lahi ai. How I wish that my surname will not be Bogitini, I will change to Matui. But because of the Tongan law, she will change her surname to follow after me. But in my heart, I know that you have a single son. I will be more than an in-law, I will be a son to you. You know the backyard, the whole ma'ala, I can weed it. Don't worry about it, it will be very clean. You know I will come early. Katarina will stay at school. I will come early to sweep the floor. To make it clean. Why? Because I love Kevin, I love Katarina because they are my parents right now.
Kore whamore more atu. O utua masiva pe maurere mai mau kainga fisi. Tau mau ofa azione. Maloho loto lerei. Tari pe. E urere mai pa mohoku te hina koeni. Pakahoha asi koe ho loto whare. O whaat Katarina, malo e kātak. Ahoni. O fie fia. Pea tatau ai pe hao pui a koe lahi fe. Te uwhai pe e au koe ngako ke tari koe au ko loto whare. Joe and Christina, the journey that you have just begun, it will be full of challenges. When you put God first in everything, as Pastor Pinal just said, koe feitu koe toka kovi e hoka pea o toka maari. Tau koe whamoe atu hala, koe kia hare aia te maurere mai moia. O rea pe mau feitu malo lahi off. Malo lahi hono hanga tuus. Hanga hi a vai. A moutari au ki o mauloto whare. Ko honga ia ku moui. This I will treasure in my heart. You look at me like a son. And I will treasure you as my parents. Love you all. Love you very much. Thank you, Amir Te Ulawa. E whakaha ia, ai ofa mau ki family. Ka whawungai te te hina koe ni. So, love you. Happy to be in your sight as your neighbor. And if Christina shout, just come and sit. Stay with me. Because when the anger gone, she will call me again. Because I was her teacher and I will tafulu here. Anyway, family pa moi maheni. Ko fa moi atu. Wow. Ko fonga ate family o soeri a ofala ka ting motor. Deve vai malanga ta tawat malo. Hello. Afio ai o tua mafi ke tau loto Tonga ka ko kole ke pa malmalu at pe tal fatap kakato e fonua mo lotu ange koia kamata ki tau feohi kai atape ki motuan ko fofonga tu ai family o Kilisitina pea o fia au pito wa foku lahi taimi ko hanga whakahoko ngai whaami o kau peni he mea na whaarea aka nau ka tau te whito ki he tau tupu tangata mo whewhini ke nau whaat wakai mai ki he ngahi whakahoko whaamiri peheni mea wa whakafo ai whakahoko whaamiri tala mofu o motuani fokia o kai pere utare au ia hat hola takian ko mari hola tan alu ke matua pau ke femahi no aki ka tau pe tamasi mo tahi o ku mamata ko aho ni ko fiala ma fana pe loto ki mo puna ko ni
Whahau familia aho ko ni ko fia e ne tala mufu. Tari peke taimi totoni whahoko ai e famili. Whaile rei hange koe aho koe. Ko talange whahoko e famili Hawaii. Ko Tonga nau tōru. Koe mari talango fua. Totonu tau auha. Whamore lahi ai ho paanga. Whamore ho mea kai. Hae mea tike whai. Wa uke fia. Mauinga ke whai he mari talango fua. O fia lahi au pito. Wa malo. Ye mopuna koe ni. Ko hi koe ne. Tatari peke taimi totoni. O fia lahi au pito ko whamore more pe. Ko motuani ko kingoa ko sio sifa ko uri waki. Ko si awia he kui koe ni ai fe fine mai. Pea kumo si mea peki ai. E trata eki. Ke kui e tahene mari pepe ke ne tamai mo mea. Ko mautore ke fue a lango yo ka ke fai lo ya fai nga mea ai. Whakalongolongo holo pe kalasini. Ma ko pe fale rea ko he. Ko fia lahi au pito he aho ko. Ko kamata ko e fa familia na ko ta pe fu rea ya ko. Tau apito pe ko loto pa ko fam pe ia ki. Fanong le me ko fai ko rea ko nai ko ki si holo pa ni e tule mohe ia. Ko vilo pe nai fai le fefe na mari. Ko fa ko ma ko familia nai pa pe ko e fa se ka. Ko hu e ni ke apiako u ka ke to tutuku. Ko e mo oni. Kia te au ia ko e mari. Ko foi ata to tonu pe ia ai taha ai o tua mo tangata. Ke oua pe to e vetekia e hamea i mamai. Ka ko foi ata to tonu e whahoko mari ka. Pango pe ko tio ko tokolahi ia. Kai ke nau maa ntoi mahino ko ia. Pako ai ke vainga aki pe mari. Vale ai mui. Whai ni ia warang. Si holo pe he mea. Ko mahalo. Kai toi fie foki mai a ke toko talai takapau hen. Awa tu foki o talang. Ko toat pe ni ia ki mui. Ko e whenga whakamolua vai. Ko ne hewa toko ka toki pepe. Hange peha pepe. Lulu kita ka pe o. Bea ke Maria i Tonga. Ko e nia kwa ke hamea i tō tara whewhi katoa hau. Kamosi atue. Ai e mea kaimo mea. Pea li ake hoa ia he tapako. O maolunga ange u mea ia ko o mamani. Ko whaalea e kau muri ia. Kau tamatonga ni. Tuku ia. Ko tutuunia o tua maalunga me foki te he hoa. Whamore. Lako au lahe wholau. Ni o sa mama ni he takai. Ko pe ku mo e ko ha me ai vai po whakau ke ri ake whana. Pa ni ka si o whale mo si o whawa palata ia ai. O stala pe si suo ko whale he ri ko amoritoni. Luke vai. Tahau no ve si va tala mai. Mungau e ke koloa kaka, o wharea ke koloa kaka. Ke tupua kakai e ofa mai. Kana ai wharea kon, o ihe unu. Kai se mau motou ki te niti tae ngata. O ui ngai koloa kaka. Ko ngai mea o mamani une kaka i tautu. O kawai whatarange tautu. Mai mi ia ko ni whafoki na pēha ki tahi nei a ia. Hana kau mea. Ko kai tonu whakau. Lua i pē. Sio ke fuhori siu. Asi mai tahi ne ko sio ke alu ke tulo. Ko mea. Oe, alu kai ke lava makataki. Pē. Lui atu e ke whai tofu. Whanawao o inua o siai. Tauna kita ia. Patanga.
Ke tāna kita koe ko huko sio ni fofonga. Pehe ko ia e mafolofola pehe pe fine mulu. Ka osa tau e whango fulu pa fotua koe o tua. Pea hau tatu ko pea. Sia tu ko ana e na ke tāna kita e pe mai. E kai. Kai ko ana e ko ana e. Pea ko e ko ana ko e na e. Ni foi tolua ko foi ko fa mai pe. Pa ko e ka ke ko uruhina ia pa ku meta. Pe ko tu mau pe. O tarang o ana ka i ko e ha me ai mama. Ko nga tala ko asisu. Ui he unu. O fia o pito e mari. Ko ke to kanga ia e fire mo ko na ki muri. O kwai fo ke ku. Ko no ngo o tamai ai tahine mari. Nam pato mari mui, pato ngo fo hai au. Pako tu ia mahalo loto ke bulmui ki ai. Ke nau ki mari muri ke faosi mu ke ne faosi muri o nau himoa. Pako fia. Pako tu ia ki tapito hangelea na tau fanongo ki ai. Ko tu ko to taha ko ni omi me fisi. Ko tu ko sio pe ki ai ke ko e to taha me fi. Kamai asi. Wai motu fishing. Sa nei lo pe ia. Ko kita hene pe me motu. Kita hene pe me hunga ko de ta tau pe motu ko hunga pa motu ko fishing. Pa pe ko me motu ki motu. Motu anga lele ia nai. Au ke mari mai ki ai. Ka me family. Pai ka taranoa lo ia. Ko tu te ke ha o fia. Ko fa am pe akuia ki. Ko mo puna. Vai pe a mea ke sio ai sio mate. Sio ai hopu. Ake ha mea ia ke whanau ko ia nau. Ko tui, e toi mumu me bea te au. Kara pate hanga whengai ho hoa ke alo whai whekau. Ke whai whekau e mawaka koe na. Ko tui koe toto atu. Ka kai mo alo ave kosperi. Ko tui koe mea peo whiawhia e. Ko kure a ko ni ko fange pe ha fa fonga loa pe na ua ko ure pe ko fam pe ke to ko sio ko ka fa ya ko na fa hola ko al ka ula ka ste ke mau ai firi ke ton pe ona ka kai ko ha ata ka ta ni tu kwa mi tang io alo pito ko ben hango lawe mo tu ata meni fish in the sea meni kero in the well ka tau pe many boys in the world. Fa ko at pe ta pa ke ko ngata o mo ui au. Ko e ki ko ia pe mahu ingata. Kai ke ko fia lahi au pito. Fa malo atu ke family. Tu fa ta a ho ko. Fa malo atu ke apin. Ko teu e mea kai whaka fofa. Kau heni. Tai mi afu e ta se fe tu fa fofa me na fai. Fili mai kia. Ko fa malo atu he mea ko to mo fai. Ko fa ampe a kuia. To koni mai e tau te fito ki a moa a ho. Tapo aki fa monu ia e mo. Hoko ko ha family. Ko tu te mau fia ai ha ho. Fanong atu. Fa fotunga o mo fai. Ai ke fa fetai o fatu. Ye tamasi mali. O te toi lau ko ke he mau to. A pego tamai ko tonga ko. Pakau ka leva mo puna ki fisi lau pe ko fisi ko I hongo ma tu a ko ta tau pe ia mauton si family ko fisi kai ke pe fia malo atu pe fai fe kau au family faka ko lo a ho ko po me se te au au fo ko ke ko wa me ko lau siasi al funga vaka pe ke hua ta pa no malanga ko tana ke pe ko lo mai e Pako fra malo la hiat ka mutol. Kai nga ofa ko to ape na uhen. O fia pe family ko. Ui ko eki pa ke ta to ve. Ko ia. O ne tataki ta tu a ho ko. Ke pe o fala hiat ka te mutol. Ta tau pe si. Tamasi mari mo tahine. O mo family. Matawange pe. Hopa family monuia. Whakakolo alahi, o tui te mohoko, ke toi tatala tu eiki o mo ui. Mo ui ai hato olahi, e kahau.
o Moimoi kai ha kolo atu e ki ya te moa kina tupu hake pe fo pe me atata ka ke u pe he fia fa malo atu he fa kolo a ho koni fa toangi pe ta po aki ko to ta to he ki ya ha ho ha le ngau mai tau alu ko to pe fitu ma hu inga ta ha alu ke ap ne teu ma tau to le va mala o ta tau Amalola ya tau pitu de fete tau. Ko hiko e lea ko whahoko e te awhini. Ka taimi ko ni ko teu mai e ki whame ite. Pa ko tuipe ko mua me mawe ofi mai. Ko e mo taimi e ni. Ko ni osi pe ko e ki whame ite ko ni ko ame whanga maari e maari na monoa. Maati na monoa ke whaina ki lea. Ka ke taha lea te lea whamalofa o se lewa ma tau whai aki. Kata ki pe koe ki tahine tauolunga ka upa hoko atu pe. Koe ki tahine tauolunga koe ni koe ki tahine ne ki whimutua ko ana maire. Koe lahi ia katarina. Pea o tupe lawa pia mea e whai whekau koe sasi la menga maari e. O kore wha more pe ke he whai whekau koe ni. Ai sasi aho fitu kua kuko ko stopia ko mausiasi. E aho ni ai rewa. E ko uilo i pe ko kore wha more ke ka whai whekau koe ni. Koe aho ni foki koe aho e whaami. Pea leongo pe ko osi maa whare lotia koe whai whekau ia. Kai kupange pe mua ke ki whai e whiawhia e whaamiri koe ni. E whai peha ki tauolunga ke ki mamata ke ai a tina mo oa. Koe whawhiawhia pe. Pea i ne pehe o kou kore atu ke whanau e mātua tangata. Ai whangatonga ane kono rina. Kou hau ki heni ko mō taimien. Koe rina whoku whiawhia pe whaiwhekau ka whaiwhekau e hau ki heni. E ku ngari utui whoko mo ni toua. E koe ki tahine tauranga whau. Ko whau ia koe tamasi e tauranga whau. E alu pe o manako whewhine ki ni toua. Pani ni toua e peo, ni toua e peo. Tau hangi e kau whiawhia e le whoki mai ki e tuku na e tuku ai. E ne roi tako mea lere ia mau whanga he koe na tata. E le pehe mo kātaki pe ka tuku pe pa whiawhia e mau taurunga ka te mawhai ataki whiawhia. Hoi a pe malo tāma tau whasi.
more pe. More pe na kaine pami po ahu. Ko pas he. Ka tura fare a pe. Wi ko fia pe anyo ngale to kilo pe de po. Au family ka fia ne tala no kwa. Oi ko e pe a ki me alfa. Tem que ne talu atu betai ne talu ma. Oi ba pe ta. Malo pa betai. Oh, quatro. Quanta seri foi o Soeri? Soeri, la cama aquí hay, lako mai, lako babe. Ay, hey, check. Paula. Malai tau mau ke whiawhini family. Te koutou pehe whiawhini ke whaki lea whamalo ke kaha pulea o ku lahi o hinga pehe ke kaha tangi ko tare niti lea. Tare niti tangi pe. Kua tangi ke pula. Mo whenito ke whiawhini ke whamalo ke sikimotono no tau pe. Ko hi ko e mo ki taini ke mo whekau ngā whakawhiawhia mo ki maua. E kai ki aha lea whiunga ke whamalo i ki mo tolo, family whae, family tamai. E kai ki ulawa lau ki ngoa ki mo tolo, ngā mo whutawalahi. Ka pihe ke familia soeli, whamalo lai an ke te mo tolo. I he mo ke lo tato ke mo kamo ki maua I aho koe ni. I think kaha tahi te whamalola tahi ki ai. Jango mātua.
Tapaua pe whanau, lahi tā pēo, maki tapaua sisi. Ka i heanga koe he kusiu ki na tangi whanau, hanga na tau hea toko walu, toko taha pe sisi taha, pa toko fitu rewa au. Lina ke vini ko pamalola ke maua. Tau hiko ta pe ko whai ma aku pau kau sia mai ai ahoni. Ke kia lea whiunga ke pamalo iai mo tau hi mo ofa neo ngolahi au pito i talangata ka ko Fetupe he piapingu pamalo ia i moto. Pamalo ke kau ngawe. Kole pamole mole atu ki he pule ako ki apiako ko kau ngatamaki ai ka uhi ko i kai ke u kau whanaka mungi moto he weekend ka uhi ko whenga na mawhakahoko. Na tuku mahilo pe aniafi te mamali he ahoni. Pe ko ia ina o ko tuunga lama aho ni ko hi ko motokoni ko ia whai kaha whai mau ki maua ke u lawa o le whakamalo ki a soeli to ki lea pe a soeli i he ne ko ngā ko whamalo ki he ongoua a family ko ilo pe maka family utui na lototo ke ai Ipo i ke lava ke ngali poto aho maaho malola he ke moto katoa i he ki foi ma kapainu ko ta pena mohanga whaki mai te au i he ngahi aho ki mui. You guys really played a really big part in my life. I just want to thank you so very much for everything. I think that pamalo atu hei sorry. Pamalo mama happen ke pai se kau ke sane ke Pauli baki kata ke spe ika ke fa na tupa ke mako to taua nima pam toki ilo e kukui ko ni ko e tro eta ha kukui o ke moi. Pag whamalo ate ke te koe i he o lototo ke kau mo au pepe poko koa i he aho a whako nikai whakangatai ko whi whamalo ka se kope. Na malat he aho weekend pe ko e makole ke se kope whamamon ke lava mua ai ma lotu i ho maaho ko uhipe na makole ke Palestini ka kufolau e Palestini. Mau wha malo lahian ke te koe se kope malo apito e counseling lelei ngahi tala loto ko ta peko ke whai lava ke ma ako lahi ai i he mo ui whaoko no amana ke ma hoka ki ai. I think that's all. Thank you very much everyone, appreciate it that you all came today. Malolahi aupito, I think that's all from me. Paga, so grateful to this opportunity to just say a few words. First, I'd like to thank our Heavenly Father for this day, for my life, and for everything that has happened today. Everything happened today is beyond my comprehension. I just want to take this time to thank him. He was there throughout. If it wasn't for him, I wouldn't be here today. Therefore, I'd like to take this moment to thank you. I'd like to take this moment to thank all of you who are here today. I'm speechless, ran out of words, so I do not know what to say. Thank you is not enough, and I cannot find any other word that is more than thank you. I just want to thank our Tina's parents, Kevin and Catalina. Thank you so much for everything you've done for us. I really appreciate it, and I'm so thankful to God for your life and everything that you've done for Tina, especially for
for her life and how you brought up. So when I met her in Fiji 4 years ago, today is the 2nd of March, and also it was this day 4 years ago when Tina said yes to me in the library back in Fulton. So we started way back in the 2nd of March 2019 and 2nd of March 2023. Here we are, husbands and wife. I'm so happy. I'd like to take this moment to thank the village staff, my family, Matui, Tonga. When I came in the morning, I saw the church and everything. The kids were shouting from our school. I felt like a prince, more like a king. I have never experienced that in my life back in Fiji. I never expected here in a foreign land. But thank you so much for everything that you've done for me. I cannot pay you back. But it is my prayer that the good Lord will always continue to shower His blessing upon you individually and evenly. And to everyone that is here today, to my friends Ali, La, and Tonga is not here. These boys really helped me a lot when I was in Fulton. When I don't have money, they always give me money. When I ran out of toiletries, they were there. Ran out of food, they were always there. The graduation fee, I cannot manage to pay it, but these boys paid on my behalf. Ali, La, Nabaliu. I cannot pay you back, brothers, but thank you so much for being so kind, for being so nice to me. Also my prayer that the good Lord will always be with you. Friends, don't matter what may be, don't time to know, as even in Quaton can come around with him though. Yautman of no wheat, that way to one of a turn of water. Yawanamatu Maroni, the two may be started or living into Minnesota Cynical, selling lines in Bimbi. Well, never live be, never live stress, never live Calistau. So, when I start living him, Taran along as you Nico, you read him in the main diameter. To sing any miss some of one rat to some Tangaval and a Cabanico. Nasarvalu. Sanugumas, never Bakalonga, Nataman, the Milomalay. Sir, thank you so much for availing myself to conduct our wedding today. We will never forget, because you are the pastor that conduct our wedding today, and it should be the only wedding in this lifetime. We thank you so much for your life, and I also pray that God will bless you. My sisters here, Ika, Kalista, and Malia is not here. Thank you so much, and for everything that you've done for me back in Fulton and also here. The relationship and the bond that we developed in Fulton, I was happy when I saw you guys in the first day, especially Kalista in school. I was happy to see her in school. I was happy to see Ika, and I saw Malia today for the first time. And I'm so happy. Tony, thank you and your family and Leko for giving us your car this whole week. We are so grateful for your life, and we are so grateful for everything. You've given us your car as if it was our car. Thank you so much, brother. Thank you so much, Leko. I don't know if Leko is here or not, but thank you so much. I pray that the Lord will bless your little family and continue to bless you. Marlene and Elon, thank you, brother. Thank you so much for always being there for my girlfriend when I was not there. And thank you so much for the friendship, the bond, and everything. Thank you so much, everyone, that I did not manage to mention today. I want to mention all of you, but God knows how grateful I am. How thankful I am for this day and for your life and for my life. I cannot believe that this is going to be my day here. My mother did not know I was going to get married today until this morning. My sister was crying when she saw the pictures in church. But we're just thankful to God. Jeremiah 29:11, I have plans for you, plans to give you prosperity and a better future. When we leave everything to God, He will always lead us, He will always guide us, and He will always come in whenever we need Him. All we need to do is their faith. I want to thank the multimedia team here today. Thank you so much. Now I'm on live. For the first time in history. Thank you so much. Namalu. Malo apito ko tawa on ke he pa singa tau ka to nga he ka fini
Pea tuke ka wata te filea. Kai malo apit ko to pek fanga mare ko ni ke fa fo fonga e ka fa malo. Pea ko ko le fa mole mola ke familio ke vindi. Ona tol fok tong ke na tataki e ngai hoa ko ni. Ka ko ko hange ko le ko fa feka ko familie ni ko familie ka wange. Pea pasi bale foi pulu ka linda ko familia ka fanki manu ko kuna no ia ho. Pea ilo pe linda ia ho kutunga o ku kiai. Ka fai fe kau. Ko ia ko tama me tanga fa. Ka ko no tolere ia linda ke o fai fa to ia. Pea ko tali bo lo to fa fe ta. E ko ilo ko hinga alina he ange lo ia ka ko ki he ilo ko fefe ko tunga ko family ko ni ko awe ko hange ko fai fe kau pure atu ki he le ai pure atu ki he o ke mahino po fefe tu ko tu wai ka ko tau kau fata mo e ki ha fe tu pe ke tau fai fata ni ai pa tau fe o fani ko fe tu ya prele pe ko to fa male ko ke fa malo atu ka to ki familio Kevin mo tu mai ke u pe khanga fra a o tau ngai fatongia ko ni fa malo at ke familio si o eli e fa te kau mate kapau na heni fuolo ai si ana e kai Maria Motina e ko kuei ako peheni pa fe i pe pa ka baloto kai pau pe ala tu pe ko fe ala ki ko ika ka ko fa malo au ko fia ko fili atinda ko famili pe mo so e malanta tau ka ko fa malo au he fili le ko fai etina o mai etina tangata ngawe he lotu ko me tau fa ka amkia ko fi hala ki pe tau ngawe he lotu ko tau ko ta to ko setan he lotu ka tau fili pe o ton he ngawe ai eki tau ko ta to ko fa fo nga le fa malo at kasi o tina fa de talanga kasi ole ka kare papalan te mo fiu he kakao ne mo pena lava sindi ka ko me e hele fa intia ko fa malo ati oeli malo apito fie ha o fie ma tina ke hoko ko wai te ako fa malo la he ka ko me apeta ha ko ke tali ho ma family tata he ko ma family ko family tata ta pe ke nga popu o pole ta ko si oi o na ke te fai pa ke tata e pa be ha nga popu la pa te ke to nga ko ta ko ya ko pole ka malo atu si oi malo a pit ko fe a fisi mo o fa mai kau vai ma si o mana ko he talavou pe ke ngata talavou ka kuanga lelei pe ke ngata kuanga lelei ka ko mo wi fak mai ka ko fa malo atu ho fiemba tina ke hoko ko wai o fatu ke family físico toa si oriko ka fai ako tak makalo ko físico o fa atu fa malo la ya ka pito ke mo físico ya na taki mai o muy mai si ori nari fa fia ta Maria ko anga ko fai feka to ki lo pe aneu tangi ngalina hapo pe alina huwa tangi ko te ulo ipo ko tangi alina ko ha ko me pe ko pe mai longo dai mo me ke hei das pa to ka alwa to ka walwa pe auto ki muy a tere ka pa na pisina ilo ne a wasiana mahalo te ula nga pe fa fo ki física ke fa dale no ya confie fia fa fetai ka si hova pe mai ha ho pe hen ko tina to ta ha pe mo osilo pe ke ngata to ka ilo pe elina kwa ko pure ka to ha ma family fe ka pure le fa le vele ma pe ho ma family to la fa fa tangata ke fa te lia pe ko ya ko fie he a hon malo apito tinda tala ngo fua ko me ta fie ko tala ngo fua ka ala to tala ngata ko hai fie ya ta fie malo apito ho fa ngongo sa balo to ka ai ngawe anga ke yai ya balo ho fa tamai ho fa fai ko tamai ya ave kilani fa tahmu ilaisa siam an ka to pe mo teuma ko fai au te ke mahi ko tu ya ko pe ka fa ngalo pe loto ke pe he ko ngalele ko kiri ko masa ko me ko to ko te
Ke ko ofa to apito fa malo kato. Fai na ko te ke mali ko e laine fai kai me fia ko e mali. O ke fa ha mai no ia ko mali pe he ta. Ko ko le to ka fai fe ka ko no te ke mo mali. Mo mali te le na tu ki mo tol ha mo mai ko pula. Mo so ko me ta mai si o ri e anga ko nga. O fa la ti mo tol fa malo la ya tu. Ka waki malo au pito pe fa malo ka seko. Fa malo ka seko ko to ta ha ka nai fa le kai ko ni. Ki fe fine matsia pani na museo. Tele i hono he. Pero fe fine fa tanga. Ang makau lo wa pe mo fa ka ko seko. I he line fa mi ko ni. Fa fo ke la ta seko. Fa fe ka ko. Ko fa fe ka ko. Ko ni fa e. O yo no ko lo tombe. Ha tutto. Ane alu peo milo takai holo pene alu ka koe fae tuku ai ka fanga ka ko fia la au pito e hawa fe ka ko ni ma ka fata ne mo pe ko ni nga i ya ka pinga ka ko koe ka hani ha ale lei pa malo atu seko malo au pito ko lo totomo o fielo to que fai ki mari asio e motina pa malo la heta ko pa fe uma peia la o ma fia ka tonga ko ni ya te fo ke fa malo ko ko Pablo ka Paula mo ono ko wa alo na fi ka mai mo ki mo to ka ko to ape e ke te la wa ta hingo ko sio ko tau kai a honi to la ta pe family sio ni fisi ata ka wena ka fisi pe ta ko ya fa ka wa ke tau ki to ko fi hape ko na ko fi mahino ka te au fisi ata ko fi ile ane ke mo fa e huki mo tama ko toki lo ni ko fa tangata mo wa fisi ko e fisi ko fia e ku lo ku ha pa so ri ku pe na ngo fa tangata pa ki fa na ha ka ta ka pe fa fe ta e ha wa si ri he lo tu e ai ka kai na fa fe na fa e na fa e na fa to mia te ke ala nge ka kai e ku na mai o ma we so ri i kutu e ka kai na ke tai kutu te tai ko te nga ko la tai kutu o fa to au pito ko to ka to e kula vina kai e na kai na o fa la ya ta ki mo to ka to ko na ta nga e ta ki ka to nga fa fia he fa me ite ai ki fili ko fai e tina he ahoni ko fa ta nga nga ki o ta ko ni ta to te pe ha pe hen ta to ka to nga ia ki to ta ya ko ia ko ofa tu angele va fa nga mari ko ni ke fa fikau se ko final que ne fa au se pe ta ko kama Whamalo ki a hala i he ome whainga maari e koe ni. Ke a kou whawhetai mo whamalo ki tui e langi. Kou hui koe tau ikuna e katoanga merino, katoanga whiawhia, katoanga whawhetai e houa koe ni. O tau tupe o ku mawhanga i muani kau whiawhia pe mo whawhetai. Kou hui koe hanga he o tua o whakatutu. Pea tau wakai ki ai, pea ku whie maari ai e tau mo'ui. I e tau ilo koe kakai o whalala ki a Siova. Ulelei angeia i ha taha whalala pe ki he tangata. Koe rea e tangata poto, taha walu e tohi a palovea pe vese hono walu. Lelei ake whalala ki e otua, i e tau whalala ki he tangata. Mahino peke motuani i he whakapotala noa e whai e maari he tangata ki paisteni. Pe au whiawhia pe ai ko uhi ke whai mo mari e makau ngā we. Ko uhi ke mauongo e mau whie mari e mahino e tohi kakai ai pea pontini to ngani. Pe nā ku whakahuange pe ke toko ua koe nia ne rakhuange i ofisi. O tange osi pea ari ko koe rewa ke hoko mai ai. Pau o wārau he wawe. Pau whakaukau pea te nā toloi mihen ke whok mai paisteni e ahoni. Ke ne tok whakahoko e wika au pe ko aho pe he weekend. Ka e whakamalo pe ko mo fie whire ki mo tua koe. Ke whakahoko ho mo mari i he ahon. Nā aluange ki au kou talange. Ko e mauwhai e mari. Ko pau pe ke mauwhai e counselling. Ke mauhanga o tala atu e mea koe. Ke mo ilo whekau aki mo e mari. Ki mua ke mo whai ho mo whiri ke mo mari. Ko hui e koe mari, koe fo i tuunga mawa heia, pia me he tuunga o e talavou.
Time koe na ke talavou ai, na ke ewe ai hoanga whakatalavou. Koe aho koe ho o whiri koe ke mari. O ku ke hanga tāpuni e pēse taha, ka ke manga ki e pēse taha. Pea kou talang koe whiri ki he mari, o kai peke toi tu ou ai mari. Ka kou koe whamore more peka pāhu wahani ia hen, ko tu ou a mo tu o tolu. Ka koe mari, koe te fuakawa mo to o whaanga, ka warewa ku o vete pehe mati. Pea kou vahe peke ongo mea mari koe ni ai ku whakaukau. Tau talange, he tauni e atou noa a kosi, koe taua ke ongo fulu māwalu, e kunofo mari pia mo kuoa o whaanga. Te kia ke matau wheturi, te kia ke make o takahau mātu ko nofo no api peikai. E makatuunga pēta, koe o whamu e pembahino aki, koe mea ia, te rehanga puke whamiri ke tolonga, pia mo e nofo a sisuhe mo ui. Mamare wafe manima, mamari hola, mea pango pe koe whanong kia e whaifkau koe ni. Roku ki ata mai puku ia he aho ko ia ka ke uloto ke toi whai a mea peheni. Whakakawe ngai he ku tamai mo e whaena ku ilo pe masiva. Tau whakaukau he ku ki poto whakae au. Ai pea ke maki whakanou o peo mari tamao ke whaifekau. Whai whakakakato ai pau hao au ki haapai o wike uai. Pau tot whoki mai tamai takatai ki ika pau ke tau o ki whailot raksa pate ai. Tako raksa pate koe ana whai veitongo. Mo tau te ke ila veitongo, koe kolo ia. Nā kai ke sa iati o la. Ka koe kolo ia, koe talangi. Hofi au pito a veitongo ki Nuku'alofa. Ko mea koe ni ulawe ki ai hala, koe whangatamai e whae, koe whukau mau whanga pe ia. Pea koe huina e tangata e taha koe kukui ia. Arango marak whewhine ki veitongo, pea maari ai pea nofo i pei veitongo. Koe tūnga e kuia e motuani he. Pea nofo i pei veitongo. Tako whawhanau mau peke whae a tiola. Ai ai mo kau veitongo ia. Ai kuhange kau koe veitongo kai koi ai apu. O manakoa. Tako whana peka tiola. Ke ila veitongo. O fia ki Nuku'alofa i vaini. Nuku'alofa veitongo rewa uhoko atu ia ai tato vaini. Kai ke koe whakahua pe. Kana e whai e maripa, koe raksa pate koe na mamari ai. Nā ku tō o rea hei koe tangata ofa whae au. Koe ku ofa e whae, na tatau e ku ofa e whae, mwaha ki matai koloa koe ke lava ia ke uhanga tukuanga. Ka koe au ka wheitu, koe ki mea le rei taha te kuku mai ke he whae. Koe mea ko toa pe, koe whai, koe ofa e matai whae, he ne lotu, he ne tang koe ui ko au. E neongo nau talanga taa, ka nau whawhanongo he na pore aki. Pea kui lo peti ola. Alo au ki hapai, alo kongo mātua he bari o au ki hoku ofa anga talange ka tiola. Tiola, oku ke mari mo mafoha talango fua. Pea neongo mo oku ke monu ia, oku ke mari pea moia. Pea neongo whatamai tiola taimeni. Loi hongo mātua tamai ko monu ia. Ka koe lea koe nā whai he aho koe nā mamari ai. Nā talange ki he whae he whakamālo. Mau whakamālo ko toa pautange. Mam, whae, ko hao whiri mai whewhine ta tau e ku ofa ia koe mo ku ofa ai. Te au whae e ku rea os. Te tu e whai whekau he aho koe ana ne whae raksa pate. Ka ne hanga o a ko iau. Te ko manatu ki ai o a umbai ki a honi. Be whai whekau koe ni, tangata mari koe ki whatontonu pēni. Koe whewhine koe a ku ke o mai, o whai o lahi angi ho ofa o whae. Pea koutui a ku hiri o ai e ofa i e hoa koe ni. Pea whanonga mai au lava o nehanga, o puke mai ki maua au mai ki ahoni. Ilo pe hoa te ke mamari nau talange. Eke mai hoa mahango ne ki palafu mai pe kau. Hau tuai aho mari, ko mei tau a fitu ea tatau mo ongo mea mari ko ni. Pau talange, o tuai e ku mari e ko uku mea whewhine, te uita tau ke he langi e kai ke ala ke hai lai nima ko ni. Pea taramai he hoa, ka pau ko au pau tang, ka pau ko koe te utoi lot ke e ki o kore whakamore ki ai, ka o ki tā i koe. Kai ke na whai tuku pā ko ia te kai ke umari, ta wau peke ahoni, o te kai ke wala ki ai ke wanga tau tea ho koa. Ia whahinga tuunga, neongo ku iai tae mai no,
Ia e whea kia, ia e ngai tōnou nou. Ko hui ko tuku pāna e whai. Ka tolonga e homaki family. Ko ia pēna tala ki o tamai koe. O sia ka soeri ka tau ane fupaia tina momoko ko pau atina. Ta ko kuna ina i pe hange ko kore ko no fai hala. O a pe ka tunga mo i ke fo yo no taui. A me ko na wa pi ke a ka o pena te ala ta. Ta ko fie fia hene ko fai ka ven e ka ke na mai na ke faka kau mari pe. E tange vineta ke fai ka pe mo e kina ma ko tang ko pala ni mari ke wi ke ka hao. Ko fia o mai e to wa kon ha to kon ni mai. Ta ko tui ko ka fai ka ko ni na lolo tonga lo tu pe ko na ngai hoa. Na fra am pe pa ko tang ko monu ia ha fai ka ko ne filia fe fine fra tapu ne mo wi. Ke to koni ke ne ngau e fra fai ka ko ia fai. Ta ko tui ko ka fai ka ko ni na yen. Ta la vo ko nga me ia choeri e fisi. Ka pa na mo fanongo ke rea fai chon. Me ta na fia ai. Ko tala mai choeri ka. Na ku raki ki hua ako whaka whaiwhekau. Ta maa pa kai ke hokate ne tala peia. Pia tuunga e whau e hiva o hiva. Ko a fo hiva o toi mawahanga ia toi hiva. Ko hiva ia o e ofa. Ta ko tui ahoni o hiva e ongo mea mari. A hiva tāpu aki ko ia. Ke hoko peia. Ko e tāpu aki ke na moui. Ofa lai atu ka sione Matui. Ka umai toi ngai family. E ka ki moutolo no kotoa. Ko ke ulawe hingo atu ki moutolo. Tuke hanga o toa mafi o whai tāpu kina e tau moui. Ka hoko pe e tau moui. Tau mateu he taimi ko toa pe. Mana tui mau pe tau siasi ko whanonga hala. Hange kau ko siaske ha hala ia e aoi. Ka ko whaamu pe ke i kau a hala. He ka inga tui koe o tau tui. O ku tau teu pe he kua wawe ke whoki mai ai. A sisu. Te ria na tau toki tahi. Mo e whoki mai sisu pa kai ke tau kau ai. Le whawhe au ke langi. Ka ko ofa lai at ke whae koen. O pe whae koen ni ko whakawere vela. Ko fia pe ksio ke ngai mawhana. Ta ko fia ko toa pe. Ka pau koe taimen koe. Ko here tu usene ka whai kau e whai. Ka whawhe tai koe ahon. Tau loto peke eiki. Tene ke ihanga whai tāpe kina e tau moui. O tau whamau tuku pe whai pepa mei langi. Ta ko o tua pe kune. Awhio e lelei taha. Ke mo ui e taha ko toa te. O whalai atu ke ongo mea mari. Me tala monua, hange pe ka mea na grave kai. O si loto pea pontini a te ulau whakatonga pea whai whekau te uai pea mea ka atoa whakatonga. I he ne fufi e fia, ke whai mo hoko e aho koe ni. Hai ke, tu ke hanga e o tua ko ana e tāpua ki. O whai tāpu e kina e tau ngai mo ui, mo whakakakato e tau fia. I he taimi ko toa pe. Whawhei pe mua ke tau kau whataha pe. I he lotu. O toa mafi a koe koe mau tamai whakaewani a Fiona. Mau fia ke mau whawhetai mo mau whakamalo atu ki o a Fiona. Ko hui koe mau tu o wakai ki mui he aho koeni. Kang mau hanga hake ke langi o whakamalo mo whawhetai. I he tokonaki, i he ofa, i he wheilau ko toa pe. Ko ke hanga whaimaki mau tolu o tūnga e mau kau whataha. Mahino pe ke te mau tolu e koe tangata o whangatangata e mau mo ui. O mau alu pe mo foki me a Fiona. O mau tono no he taim lahi e mau mo ui. Kai whawhetai ko ho keresi alo o whau ke i hulu a noa ia. Ke hanga o whai tāpe kina ke mau mo ui. Pea toka e amanak lelei i e mau ngai mo ui. Ke mau kau he kakai te mau whawhe ao ki e a Fiona. Ta koe mau lotu ia e o tua. Ka kia rea e whiunga ke whai atu a ke whakamalo. Pea mo e whawhetai. O mau sio mata pea mau whamooni ko toa peki ai e aoni. Ko e misi nai whakamohe pea me ulu ko hoko mooni e aoni. Ko kamata ki whamiri ko ni ke nau whanonga. Ia hala whanonga mua tuunga whau e moui. Ko e huse pāniti pea mo e wife. Ke whai e whetauhi a kipa mo e wheofo whani. Pea ka pau e ai au ko whakakolo a katofi. Tuku pe mua i ke mau whakamalo mo whawheta. Pea tuku ke mahino ki hongo mātuani. Ai hala whanonga ngau whanonga ai. Ko e sio whamamau peki a sisu. Ko e whalala peki a Fiona. Pea te mau ilo e ikuna ai. E whai e mea kotoa be. Mau ilo ku ke tokai mananga. Upe mua ke hanga o whakakakato e mau. Ngai mea nai tonge hu mo kau kia e mau lotu. Mau kore pe ike whakakakato lotu ai a Fiona. O whamore more ai e mau ngahi tō nou nou.
E maungahi anga hala ko toa pe. Ki hanga pe mua tari o whakatatau ke huru mo lai o alofa. Ko e mau lotu e mo e mau kore o whai e o wani. I e keresi, ho mau eki. Pea mo e ofa e o tua, pea mo e whiohi o e lau maari e maanioni. Pe nofo ia i he ongo mea mari i e ahoni. Pea moki mau tolu, hono ko toa pe. O wana hiki, ka e whai. Não, toma, eu tô tocando. Halo, iya, malah. Halo, Halo, Dr. Sio. Kita tahu sama yang parah. Malo aku to. Ay, mga katupang mo siya. Reiko, ako yang EPC lah. Ay, EPC lang ang nailo. Hi, Tina. Congratulations. Opo nga, nila. Malo, ako ito. Yeah. Hala. Hala. Masama po yun. Ako kita, nagito. Kita, nagito. Ako nagito, kita. Hala, kumakan. Tama ko. Sino? Diba? Ada kita tahu ini. Ay, maybe this na.